Чаас аҥарын устата бүгүҥҥү күн сүрүн сонуннарын Саха сирэ информационнай биэриигэ Лилия Уваровская билиһиннэриэ. Үтүө киэһэннэн маҥнай сүрүн чаастан билсин. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Нам олохтоохторугар федеральнай бюджеттэн үп көрүллүө диэн республика бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков иһитиннэрдэ. Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтигэр техническай базаны күүһүрдэн саҥа станцияны үлэлэттилэр. Сунтаар үөрэнээччилэрэ сынньалаҥы туһалаахтык атааран анал байыаннай дьайыыга хаххалыыр сиэккэлэри өрөллөр. Бүгүн Россияҕа политическай репрессия сиэртибэлэрин өйдөөн-санаан ааһар күн. Тааттаҕа үгэс быһыытынан бүгүҥҥэ анаммыт тэрээһин буолла. Бу күннэргэ саха төрүт дьарыга муҥха саҥа сүүрээн быһыытынан туристар болҕомтолорун тарта. Бу туһунан бүгүҥҥү биэрииттэн билсин. Республика үрдүнэн кыһыҥҥы муус суоллара ахсынньы ый саҕаланыыта арыллыахтара. Барыллаан графигы Арктика суоллара тэрилтэ бигэргэттэ. Ол курдук киин оройуоннарга маҥнай Хатас, Павловск хайысханнан Өлүөнэ өрүһүнэн үс тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьыахтара. Онтон Бүлүү өрүскэ Бүлүү суолунан уонна Алдан өрүһүнэн Халыма суолугар 10 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөлөргө сырыы көҥүллэниэ. Маны тэҥэ Ленскэй уонна Мирнэй оройуоннарыгар Таас Үрэх, Уус-Кут кыһыҥҥы суол арыллыа. Жатай төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйиини алтынньы 31 күнүгэр диэри тохтоттулар. Билигин кэтэбили тохтоло суох ыыталлар, онон бу болдьох уларыйыан сөп. Санаттахха тустаах баһаарыныыны Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугурбутунан ылыммыттара. Саха сирин сүөһүтэ сылгыта кыстыгы туоруур отунан хааччылынна. Быйылгы от үлэтин түмүгүн Ил Дархан Айсен Николаевка вице-премьер Сергей Местников уонна Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын ас-үөл бэлиитикэтин миниистирэ Артем Александров иһитиннэрдилэр. Улуустартан түмүллүбүт сыыппаралар көрдөрүүлэринэн быйыл барыта 411 тыһыынча тоннаттан тахса от кэбиһиллэн, былаан 95 бырыһыан туолла. Мантан 37 тыһыынчаттан тахса тоннаны мобильнай биригээдэлэр бэлэмнээтилэр. Ол курдук Абый, Ньурба, Ленскэй былааны 100% толордулар, онтон Нам, Кэбээйи, Мииринэй, Уус Алдан, Хаҥалас уонна Эбээн Бытантай улуустара былааны куоһуран оттоотулар. Маны тэҥэ быйыл 25 аҥаар тыһыынча тонна сиилэс бэлэмнэннэ, бу былаан 95 бырыһыана буолар. Итиэннэ 12 тыһыынчаттан тахса тонна сенаж оҥоһуллан былааны 3% куоһардылар. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Нам олохтоохторугар федеральнай бюджеттэн үп көрүллүө диэн республика бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков эттэ. Бүгүн кини туһааннаах министиэристибэлэри кытта Нам улууһугар тахсан, чөлүгэр түһэрии үлэтин хонтуруоллаата, улуус олоҕун билистэ. Ньургуяна Романова кэпсиир. Сааскы халаан уутугар уопсайа 606 дьиэ ууга барбыта, ол иһигэр 85 олорчу тимирэн хаарбаҕынан бигэргэммитэ. 21 киһи саҥа дьиэ туттарарга сайабылыанньа биэрбит. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков Хатырыкка, Модукка уонна Хатыҥ Арыы Озернай кыбаарталыгар тутулла турар дьиэлэри көрдө. Стройуниверсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ алта дьиэни ылан, бэйэтин харчытынан тута сылдьар. Гааһын проегын оҥоро сылдьабыт. Ол кэнниттэн уже систематын хаалыахпыт. Уоттара хорохтор киэннэрэ түспүтэ остуолбаттан, оттон бу хорохтор киэннэрэ түһэ илик остуолбаттан. Үлэ бара турар ол чааһыгар. Бу курдук тоҕус тэрилтэ билиҥҥитэ бэйэлэрин суоттарыгар тута сылдьаллар. Саҥа дьиэлэргэ уоттарын, ититиилэрин киллэрэргэ Сахатранснефтегаз, Якутскэнерго, Намкоммунтеплоэнерго тэрилтэлэри кытта ыкса үлэ бара турар. Эмсэҕэлээбит дьон эрдэ өрөспүүбүлүкэттэн материальнай уонна финансовай көмөлөрү ылбыттара. Сотору кэминэн үп-харчы федеральнай өттүттэн быһаарыллан, ороскуоттарын толуйалларыгар сөптөөх көмө көрүллүө диэн Кирилл Бычков иһитиннэрдэ. Хочу сказать, что огромная работа была проведена главой нашей республики Айсеном Сергеевичем Николаевым с Министерством финансов России. В этой части ими достигнуто соглашение о предоставлении финансирования из федерального бюджета. Деньги вот у нас сейчас поступают в ноябре. Вот, полная раскостировка произойдет. Мы сегодня с главами наслегов как раз обсуждали, каким образом доводятся деньги до населения. Нам улууһугар үс улахан тутуу ыытылла турар. Ол курдук Модут нэһилиэгэр 105 миэстэлээх оскуола инвест программанан, Нам киинигэр 405 миэстэлээх оскуола үөрэх, ону тэҥэ эмтэнэр корпус доруобуйа национальнай бырайыактарынан тутулла тураллар. Бу эбийиэктэр эбийиэктэр тутууларыгар үөскээбит харгыстары быһаарыстылар. 405 миэстэлээх оскуола туһунан тутуу миниистирэ Виктор Романов бу курдук эттэ. Тутуу кэмигэр сиригэр сирилээһинэ буолан били загрузка биэрбэккэ, проектная организация загрузка биэрбэккэ, сорох үлэлэрэ били этээһин таһараһаннары тохтотон тураллар. Ол үлэлэр булаана ити температуратын ыллаҕына эһиилгэттэн халхананнар, оттон эһиил сыл бүтүөр дылы ити объект үлэҕэ киириэхтээх. Делегация Граф Биэригэр баар дамба туругун көрдө, манна өрөмүөн ыытыллыбыт. Салгыы бөҕөргөтүү үлэтэ эрэйиллэр. Бырабыыталыстыба чилиэттэрэ уопсай сырыы түмүгүнэн улууһу чөлүгэр түһэриигэ үгүс үлэ ыытыллыбытын бэлиэтээтилэр. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Саха сирин суһал ыстааба анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эбии тэрилинэн хааччыйыыга үлэтин салгыыр. Бу күннэргэ аҕыс единица ИКТ «Сокол» диэн квадроцикллар айаннаатылар. Маны тэҥэ гуманитарнай көмө барар итиэннэ республика тэрилтэлэрэ араас техника ыыталлар. Бу курдук тирэх пууннарга көмөнү тиһигин быспакка тириэрдэллэр. Саха туой буоруттан куйах оҥордулар. Олохтоох оҥорон таһаарыы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туһуланар. Куйаҕы Калашников автоматынан уонна СВД винтовканнан 90 метр тэйиччиттэн ыппыттара курдаттаабатах. Бу маннык оҥоһук Кытай сэбиргэлин аналога буолар, ол эрэн оҥорон таһаарыы ороскуота да, ыйааһына да хас эмэ бүк намыһах. Билигин боруобаны барытын ааһан, аны оҥорон таһаарар, туойу хатарар оһоҕулары ситиһэллэр. Бу манан эмиэ оннук оҥоруохха сөп буолуо. Только баларым завод оҥорор, кинилэр оннукка били киирбэттэр. Биир оҥордулар, бу научный улахан доктордан үлэлээбитилэр. Биир оҥордулар, онон бара тураллар. Ол иһин бары маны били Россия маны ыла килиэдии килиэдиилэр бу российскай диэн анньаллар ба. Биһиэнэ буоллаана арыйатын оҕостук барбыт. Айылҕаба туохха хайдах баарынан көрөммүт. Так, муннук гыннахпытына чарый кэбирэх буолса буолла, аны конструкциятын хайдах гынабыт диэн буолла. Бу иһигэр конструкцията арыйатын оҕосматнааҕар холобура. Онно били эпкалы оҕо сылдьан өрүстаан ээ өйдүүгүн били өрүстаан маннык хыталлар дьон адьатарга куһаамаабытта диэн просто дьону баарсаппы. Сунтаар үөрэнээччилэрэ мэлдьи араас субуотунньуктарга кыттан кырдьаҕас кыаммат дьоҥҥо көмө буолаллар. Бу сырыыга сынньалаҥы туһалаахтык атааран хаххалыыр сиэккэлэри өрөллөр. Ньургуяна Харчасова салгыыр. Күһүҥҥү сынньалаҥ оҕолорго олус туһалаах буолла, ол курдук күн ахсын анал байыаннай дьайыы саллааттарыгар хаххалыыр сиэккэлэри өрүүгэ кыттыһаллар. Бу сырыыга политехническэй лицей үөрэнээччилэрэ 16 оҕо көмөҕө кэллэ. Каникулларбын таах ыппат курдук лицейга үс хонуктаах лааҕырга киирбитим лидер диэн. Онно иккис күммүтүгэр маскировочный сетка оҥорорго көмөлөһө кэллибит. Онно мин олус үөрдүм. Манна да олорон халдааттарга көмөлөһүөхпүн сөп диэн. Оҕолор кэлээт даҕаны улахан үөрэтиитэ суох олус сатабыллаахтык үлэлээн бардылар. Бу биһиги СВО маскировочная сетка оҥоробут олус туһалаах дии саныыбын. Биһи манна бастакытын кэллибит. Онно атын оҕолор быннык тэрээһиҥҥэ көмөлөһө кэлэргитин ыҥырабыт. Улууска барыта алта нэһилиэк уонна Сунтаарга сэттэ филиал маннык олус наадалаах тэрили оҥорон таһаараллар. Үс ый устата 52 устуука араас халыыптаах сиэккэлэри өрдүлэр. Сорох оҕолор маннык хамсааһыҥҥа бастакытын кыттар буоллахтарына, Лианалаах Алина хары саҕаланыаҕыттан күн өрөөбөккө кэлэ тураллар. Биһиэхэ ото оҕолор көмөлөрө наадалаах, уонна ото оҕолорго даҕаны бээлэр ерыта патриотическое воспитаниеҕа туһалаах дии саныыбын сөп. Онтон бу биир улахан көмөбүтүн эмиэ кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ улуус дьаһалтата маскировочная сетка материалын ыларга 100 000 сертификат туттарбыта. Манан буоллаана биһиги бу хуолбут Һунтаар улууһа ото билэр курдук распутица дии. Онно эрдэттэн хааччынаммыт, материал ыламмыт, үлэбитин үлэлии сылдьабыт. Маны тэҥэ оскуола оҕолоро бу балаҕаны сылытыыга оттон күүскэ үлэлээтилэр. Ол курдук дьэ кыһын устата бу көдьүүстээх үлэни ыытарга кыстыкка бэлэмнэнии үлэтэ барда. Нюргуяна Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Алтынньы 30 күн Россияҕа политическай репрессия сиэртибэлэрин өйдөөн санаан ааһар кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэр күн. Бу күн 1991 сылтан бэлиэтэнэр репрессия ыар тыына күүскэ хаарыйбыт тыһыынчаннан киһини суорума суоллаабыт улууһугар Тааттаҕа үгэс быһыытынан тэрээһин буолла. Сиһилии кэлэр сюжекка. Репрессия хааннаах ытарчата үөрэхтээх хаардаах араас эйгэҕэ баһылыы-көһүлүү сылдьар бастыҥ дьоммутун балыйан имири сотор, ааттарын-суолларын хара дьаралыктаан сиригэ-буорга тэпсэр отутус түөрт сылларыгар Тааттаҕа тыһыынчанан үтүө дьоммут олохторо кэрэгэ дьылҕаламмыта. Кинилэр сырдык ааттарын ааттаан үгэһи кэспэккэ ыытыллар сүгүрүйүү күнүгэр репрессия сиэртибэлэрин өйдөбүнньүк мэҥэ тааһыгар тахсабыт. 2-үстэн Александр Семенович Аргунов улуус сэбиэтин председателин үлэлиир кэмигэр онно бу оннук сылын аайы бу тэрээһини ыытар буолбута. 12 сыллаахха Михаил Александрович аҕа баһылыгынан улуус аҕа баһылыгынан үлэлиир турбут тааһа турар. Онтон ити тааска уурап ол иннинэ Хаппыйаҕа Ойуунскай тыл эппит балаҕаныгар уурар этибит. Хара балырга түбэспит дьонтон биирдэстэрэ Георгий Федорович Сивцев Саха сиригэр почта уонна телеграф салаата сайдарыгар сүҥкэн өҥөлөөх. Итиэннэ Москваҕа, Казахстаҥҥа үлэлээбит, Ойуунускайы Амуоһабы кытта ыкса алтыспыт үтүөкэн киһи олоҕо дьылҕата баччаҕа диэри ситэ үөрэтиллэ илик. Арай Таатта кыраайы үөрэтээччитэ Елена Кузьмина сүрбэ икки сыллаахха олоҕун бэлиэ кэрчиктэрин сырдатар дьоҕус кинигэ таһааран турар. Күн баччатыгар диэри Георгий Федорович аата өссө да ырааһыра илик. Почта сибээһин наркома диэн эмиэ үлэлии сылдьыбыт эбит. Кылгастык биир сылга. Онтон аны атыы эргиэн наркомугар эмиэ наркомнуу сылдьар. Онтон бу отутус сылларга ити Максим Кировичтыын иккиэн Москваҕа тэбис-тэҥҥэ бараллар. Онно баран Москваҕа тиийэн Госплаҥҥа үлэлиир. Хэп, аха, ол үлэлии сыттахтына дьэ 32 сыллаахха кинилэри иккиэннэрин Казахстаҥҥа арка Казахстаҥҥа үлэҕэ ыыталлар. Пока дьыалата аһылла илик, 2039 сылга биирдэ совершенно секретно диэн гириибэ тохтуур. Ааттара дьэҥкэрэ илик дьоммут үтүө ааттарын төнүннэриигэ, дьылҕаларын үөрэтиигэ, ирдэһиигэ күргүөм үлэни туһайдахха, кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар тыл көттө. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Ил Түмэҥҥэ республика муниципальнай тэриллиилэригэр мастер-былааннары оҥоруу уонна олоххо киллэрии сокуонун тула ырытыстылар. Мунньахха норуот депутаттара, сис комитет бэрэссэдээтэллэрэ, баһылыктар, уопсастыбаннай палата уонна улуус мунньаҕын депутаттара кытыннылар. Аһаҕас истиигэ главный архитектор Любовь Попок кытынна, кини президент бигэргэппит Дьокуускай уонна Нерюнгри мастер-былааннарын иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ туспа болҕомтону социальнай уонна культурнай объектар тутулла сылдьар улуустарыгар уурдулар. Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтигэр техническай базаны күүһүрдэн саҥа станцияны үлэлэттилэр. Ити барыта оҥорон таһаарыы үксүүрүгэр төһүү буолуохтаах станцияны арыйар бэлиэ түгэҥҥэ коллегам Екатерина Мосова сырытта. Өстүөкүлэ таас сабыылаах оһох минньигэс круассаны буһаран тохтообокко эргийэр. Түөрт өттүттэн икки үстэн тахса кыраадыс итии салгынынан үрэр. Инньэ гынан сүбэ биир мүнүүтэнэн сап-саарчы гына буһарар. Тута үлэһит кэлэн үөрүйэхтик ороон таһараат, тимир көлүөһэлээх долбуурдары илдьэ барар. Дьокуускайдааҕы комбинакка бурдугу мэһийэн, тиэстэни охсон, 180 көрүҥ бородууксуйаны таһаараллар. Сыахха билигин отонноох уонна малиналаах бэрискилэри астыы сылдьаллар. Бу икки көрүҥ бэрискили 1600 устууканы бүгүн таһаарыахтаахтар. Уопсайынан ыйга манна 8-9 туонна бурдук аһы буһараллар. Онтон үрүҥ хара килиэби уонна булочкалары, бирээнньиктэри ааҕан туран күн ахсын 20 туоннаны буһараллар. Баччалаах үлэҕэ элбэх уот-күөс баранар, сылаас уу туттуллар, ону таһынан тэрилтэни отуннарарга эмиэ үтүмэн үп кутуллар. Ити барыта ас-үөл сыанатыгар тэбэн бородууксуйа ыараан хаалар. Ол иһин убатыллыбыт гааһынан үлэлиир саҥа станцияны холбоотулар. Манна 200 киловатт кыамталаах алта улахан тэрил куугунуур. Ол суотугар уот-күөс иһин төлөбүр икки бүк намтыаҕа, сылга 20 мөлүйүөн солкуобай кэмчилэниэҕэ. Ну, вся электроэнергия, в общем-то, она вырабатывается за счет газа. То есть мы также вырабатываем за счет газа свою электроэнергию. То есть, ну, окупаемость, она существенна. Саҥа станцияны арыйыахха диэн иллэрээ сылтан кэпсэппиттэрэ, араас дойдуга оҥоһуллубут тэриллэри көрөн ырытан баран Татарстантан ыллатарбыттара. Ол сууматын 80 бырыһыана судаарыстыбаннай тосхол иһинэн төлөннө. Бу установка биһиэхэ уоту таһынан өссө сылаас ууну биэрэр, уонна биһиэхэ хабаппытар сылааһы биэрэр. А так буоллаҕына, конечно, себестоимость ылан көрдөххө, биһиэхэ себестоимостьпыт уот киэнэ тарифпыт икки төрүт кыччахтаах. Ночоот ороскуот аччаатаҕына бэйэ амтаннаах аһа, хаачыстыбалаах продукцията элбиир. Инньэ гынан 2030 сылга диэри оҥорон таһаарар тэрилтэлэр техническэй базалара бөҕөргүөхтээх. Бу туһунан Ил Дархан анал ыйааҕар ыйыллан, саҥа сүүрээн олоххо киирэн эрэр. Ол курдук биһи улахан бөдөҥ тэрилтэлэрбит бу килиэп оҥорор комбинат, ол курдук сымыт производствота болдун, бағар үт оңорор совод болдун, сыллата бюджеттан кинилер оборудованияларын саңардыга үпкачы көрөбүт. Ол курдук бу килеп комбинатыгар бүгүн арылыбыт газопоршневой станцияга 6,5 миллион солковой көрүлден бу станция олуха киирет билигин кинилер уоту сир ороскоттара атчан, үптері каччылара качество продукция качествосын тупсарыга продукция арас күнүн элбетиге ытылыктах. Аныгы кыахтаах тэриллэри таба туһанан өссө элбэҕи астыахпыт, буһарыахпыт диэн эрэннэрэллэр килиэп комбинатыгар. Билигин тэрилтэҕэ 500 киһи сыралаһар. Кинилэртэн таһаарыылаах үлэһиттэргэ махтал суруктары өрө көтөҕүллэн туран туттардылар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бу күннэргэ саха төрүт дьарыга муҥха саҥа сүүрээн быһыытынан туристар болҕомтолорун тарта. Сиһилии биһиги корреспондеммыт муҥха түгэннэриттэн сырдатар. Снежанна, Руслан Чемизовтар. Быйанна сынньалаҥ пиэрмэтин проегынан агротуризм хайысхатыгар федеральнай гранга тиксибиттэрэ. Билигин араас туристическай сырыылары тобулууллар. Олортон биирдэстэрэ муҥхалааһын. Онно бу маннык муҥханы хайыннарыахпытын баҕарабыт туристическай направление курдук дьоннорго эмиэ атыылаан атын куораттартан, дойдулартан дьоннору аҕалан турпродукт курдук сайыннарын атыыласпытын баҕарабыт. Онно бу бэйэбит кэлэн холоно сылдьабыт. Бассыах курдук аһаа интэриэһинэй бай, манна уже Москваттан икки турист кэлэ сылдьаллар. Кинилэр эмиэ көрө сылдьаллар, уонна эмиэ бэйэлэрэ путешественниктар. Эмиэ интэриэһиргээтилэр аҕай. Конечно, үчүгэй. Хэп. Туристар, кэли туристар ыалдьыттарбыт наһаа интэриэһиргииллэр. Баша манна биһиги культурабытын, итэҕэлбитин игин. Ону маннык маршрут элбэҕэ бу маннык дьону ырытыннаран көрдөрөн хайдах курдук бэйэбит бу балыктыырбытын, өбүгэлэрбит өбүгэлэрбиттэн хаалбыт традицияны көрдөрөр интэриэһинэй булаа дии. Төһө да бастакы сырыыга ыалдьыттар ыарырҕатталлар, муҥха тардыллан бараатын кытта тоҥоллорун, сылайалларын умнан, муҥха балаҕар киирэннэр саха төрүт дьарыгын буһан-хатан бэйэлэринэн билэллэр. Атын бастаан интэриэһинэй этэ, но туураҕын өйдөөбөт этим. Антон бу уже икки час бу манныккына сылдьабыт уже более-менее өйдөөтүм буһала. Биһиги ол өттүттэн балыгы ыҥыра сылдьабыт буһала бу диэки, а потом уже по кругу эргитэ сылдьабыт. Лункалары уларыта уларыта. Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин Эбэ алааһыгар Дьокуускайтан, Москубаттан тиийэ кэлэн күһүҥҥү балыктааһыҥҥа дуоһуйа сынньанан, салгыҥҥа сылдьан, күөх боллох тойонтон кэһиилээх бардылар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Саха сирин эдэр гимнасткалара уонна кинилэр наставниктара тренер күнүн бэлиэтээтилэр. Ол курдук тохсус нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар олимпийскай чемпионка Ксения Дудкина анал дьарык ыытта. Тустаах тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан сүүһүнэн гимнастка уонна тренер муһунна. Дьарык түмүгүнэн бастыҥ спортсменкалары Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар талыахтара. Маны тэҥэ Ксения Дудкина тренердэргэ гимнастары кэлим тиһигинэн бэлэмниир үлэни ыытыаҕа. Хаҥалас улууһуттан сүрбэ үс оҕону аҕаллыбыт. Мохсоҕолоохтон, Покровскайтан, Бастакы Дьөппөнтөн, Нөмүгүттэн оҕолор бары хомуллан. Биһи холобура тыа сириттэн сылдьар буоллахпыт хайдах да гынан холобура биһи условиябыт суох, маннык Дьокуускайга курдук условиябыт суох, холобура маннык ковербут суох, залбыт маннык улахан залбыт эмиэ суох. Уонна оҕолор син биир баҕа санаалара уус-уран гимнастикаҕа уһуйуллуохтарын баҕараллар буоллаҕа дии. Ону баҕар холобура биһиэхэ талааннаах оҕо баар буоллаҕына маннык тэрээһиннэр олус наадалаахтар. Кэлэр ыйга Саха театрыгар Степан Аржаков туһунан испиктээк премьерата буолуоҕа. Онно артыыстар хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын устар бөлөхпүт билистэ. Степан Максимович Аржаков судаарыстыбаннай бэлитиичэскэй деятель, Саха сиригэр сэбиэскэй былааһы олохтооччулартан биирдэстэрэ. Кини Саха сирин автономиятын оҥорсубута, норуотун кэскилин түстэспитэ. Сэтинньи онус күнүгэр төрөөбүтэ 125 сыла туолуоҕа. Былатын Ойуунскай аатынан Саха театрын үрдүкү сыанатыгар саха норуотун саргытын салайсыбыт чулуу киһи туһунан Үйэлэри уҥуордаан диэн ааттаах испиктээкил сүрэхтэниэҕэ. Туруорууга Степан Аржаков сахатын сирин туһугар килбиэннээх, үйэлэргэ хаалбыт үлэтин умнуллубат түгэннэрин Дмитрий Наумов суруйуутугар олоҕуран оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Кини араас дуоһунастарга үлэлээбитэ. Били нарком внутренних дел, тыа хаһаайыстыбатын министринэн баран саа тутан Аммаҕа Амма солобуодатын көмүскээн сэриилэспитэ. Итинник курдук холобур араас хаттыгастаах киһи эбит, личность эбит. Били кабинекка олорон эрэ быһаарсыбатах. Саа тутан сэриилэспит, оннооҕор баран Сталины кытта көрсөн бу автономия концепциятын кэпсээбит, оҥорбут. Саха чулуу уолун туһунан спектакли бар дьоҥҥо таһаарар туһунан этиини Бүлүү улууһун дьаһалтата көтөхпүтэ. Бу олоххо киирэн мантан ыла биир кэрэхсэнэр, сүдү киһи аата ааттанар туруоруута буолуо. Эдэркээн Степан Аржаков обраһын артыыс Алдан Готовцев толоруутугар көрүөхпүт. Материаллары аахтым, кинигэлэри көрдүм. Дьоннор кини туһунан били суруйбуттарын, иҥиннээбиттэрин. То сүрдээх били спокойный киһи дииллэр. Ынырык били сдержанный үһү. То бу манна олоҕун араһынай туохтара көстөр кэрчиктэрэ, кэрдиистэрэ. Кини ол үөрэнэ сылдьарыттан ити сууттанар диэри. Бу гражданскай сэрии оҥорбут алдьархайдаах алдьатыытын Испиктээкилгэ Степан Максимович республика судаарыстыбаннаһа төрүттэниитигэр сүҥкэн кылаатын, олорбут олоҕуттан түгэннэри көрдөрүөхтэрэ. Кини дьиэ кэргэнин, оҕолорун туһунан бу туруорууттан эмиэ билиэхпит. Степан Аржаков тапталлаах кэргэнин Сандара Федотова толоруо. Степан Максимовичтыын кинилэр туохха билсибиттэр. Якутскай гимназияҕа үөрэнэ сылдьаарыннар. Онно буолаа тэҥҥэ Свердлов университетыгар курска баран үөрэммиттэр, онно ол кэнниттэн холбоспут эбиттэр. Аржаков репрессияҕа түбэспитигэр бэйэтин фамилиятыттан аккаастамматах эбит. Аржакова диэн фамилияҕыттан аккаастан дииллэр. Ону буоллааны кини суох олох аккаастаммаппын, мин кэргэним чиэһинэй киһи коммунист диэн олох бэйэтин биэрэн туран кэргэниттэн тиэрэ хайыспатах. Дьоһун туруору Степан Аржаков норуотугар хаалларбыт кылаатыгар сүгүрүйэр, албан аатын кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр аналлаах. Премьера сэтинньи тохсус, онус күннэригэр киэһэ 6 чаастан буолуоҕа. Билеттэри Пушкин картатынан атыылаһыахха сөп. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник билигин информационнай биэриибитин Сэмсэ рубрика салгыыр. Ол кэннэ хирурдар сериал 15 сериятин көтүтүмэн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Зеленскэйбит тымныы кыһан кыһыммыт кэлэн иһэриттэн буолуо, энергетическай инфраструктуратын ытыалаһымыаххай диэн тыл көтөхпүтүн туһунан суруйбуттара. Аны БРИКСка кэлэ сылдьыбыт ити Эрдоган Украиналар туох эрэ саҥа кэпсэтии тобулаары кини нөҥүө туох эрэ ыыппыттар диэн буолла. Бу били бурдук сөбүлэһиитэ буолуон сөп диэн, ону хөргүтэр туһунан буолуон сөп диэн этэллэр. Путин Россия кэпсэтиигэ мэлдьи бэлэмин, ол эрээри ити сиргэ баар балаһыанньа учуоттаныахтааҕын уруккаттан кини этэр. Чахчыта сиргэ балаһыанньа Украиналарга хытырхайда диэххэ наада, күн-түүн аайы ыктар ыган иһэбит биһиги армиябыт. Онон сымыйа соҕуста буоллар ити кыайыы былааннаах, онно манна хүүрэкэлээн баран Зеленскэйбит дьэ сиргэ түспүт быһыылаах дии саныыбын. Дьиҥэр киһибит оттон ханаата ый аайы кэриэтэ уларыйан тахсар эбит. Путин да итини бэлиэтээн турар, кэпсэтиигэ барыах буола-буола сүтэн хаалаллар эбит. Биһиги Зеленскэй билигин быйыл СМИ-гэ итини хайдах эппитин туһунан кэпсэтиэххэйин. Маҥнай билэргэ курдук 1991 сыллааҕы кыраныыссаҕа диэри тоҕонньон кэлэбит диэн баар этэ. Онтон бу хаас кулун тутарга хирбитин барытын хэрииннэн төннөрбөппүт дипломатия да суола баар диэн буолбута. Ол аата Крымҥа дураһыйбаппыт диэн буолбута. Хайын Россия хүрбэкке сыллааҕы кыраныыссата былдьаабыт сирин хүтэрдэҕинэ диэн этэр кини Путин кэпсэтиигэ барыаҕа диэн эппитэ. Ол аата аны Донбаһы биле уруккаттан кинилэр туспа олороллорун кыайан ылбаппыт диэн өйдөөбүт быһылаах. Аны туран Зеленскэй Путины кытта кэпсэтиигэ барбаппыт диэн бэйэтэ уураанан бобон турар. Бу хайыҥҥы интервьютугар BBC-гэ биэрбит интервьютугар Путины кытта кэпсэтиигэ барыахха хөп диэн аны кинэтэн турар. Кинэтэринэн быһыл ити бүтүүтэ уоттаах эри тохтуохтаах үһү уонна ЭЭ саммитын форматынан сөбүлэһиннэриэхтээх үһү Россияны. Көрөгү курдук маҥнай 91 сыллааҕы кыраныысса диир эбит буоллаҕына, маҥнай Крым, онтон Донбаһы кыайан бу төрүннөрөллөрүн саарбахтаан барбыттар. Балаҕан ыйыгар киһибит кэлэн аны кэпсэтиигэ букатын барбаппыт, кыайыы былааннаахпыт диэн буолбута. Бастаан эмиэ Кытай, Бразилия эйэлээх инициативаларын былааннарын кини киэр илгибитэ, онтон алтынньыга кэлэн аны ол былааммытыгар итини эткиллэриэххэ баар этэ эҥин диэн дэтэлээбитэ иһиллэр. Аны билигин хураҕа киирсии бүтэрэ бүппэтэ арҕааҥҥы союзниктартан быһаччы тутулуктаах диэн кини бу этэн турар. Алтынньыга Украина халалтата хымнаабытын туһунан бу арҕааҥҥы хаһыаттар бэчээккэ хубу-хубу хуруйталаабыттара Financial Times эйин курдук хаһыаттар. Зеленскэй телевизорга буоллаҕына кэпсэтиигэ барыахпытын сэн сөп, ол эрэн тэҥ-тэҥэ буоллахпытына диэн аны айахтатан турар. Ол тэҥ буоларын кини ити һэрии хэбинэн хитиһэр үһү, ыраах табэр аракаталары ыллаҕына буолар үһү, НАТО-ҕа киирээри ыксаттаҕына буолар үһү. Тоҕо киһибит санаата ити хэттэтэ уларыйар диэххэйин? Кэпсэппиппит диир, хасындыгар кэлэн кэпсэтиэххэ хөп диир, эппиэтэ биллэр, кыайтаран тостон эрэллэр дии саныыбын. Арҕааҥылар кини былаанын ылымматылар, Россияны кыайан изоляциялаабатар ити БРИКС мунньаҕа ону көрдөрдө. Аны экономикабытын эмиэ тобуктаппатылар. Тэҥнээн көрдөххө, аан дойду валютнай фондата МВФ, отто ким диэки буолара биллэр, ол оннооҕор аахпытынан биһи экономикабыт 4 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүөһү бу хыл түмүгүнэн. Тэҥнээн көрдөххө, ньиэмэстэр киэннэрэ нууһуола 2%. Ол иһин ити баҕар Шольц эмиэ ээлиэххэҥ эҥин диэн онно манна хүүрэкэлээн эрэр дуу диэн боппуруос туруоххайын. Аны ыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.